Тӳпере мӗн нумай, ҫутӑ ҫӑлтӑр ҫав нумай, ҫӳл тӳпере мӗн пӗрре, сарӑ хӗвел ҫав пӗрре. Ҫак ҫӗр ҫинче мӗн йышлӑ, тӗрлӗ халӑх ҫав йышлӑ. Ҫак ҫӗр ҫинче кам пӗрре, тӑван анне ҫав пӗрре. Хӗвел хӑртить хӑй ҫулне хӗрхенмесӗр ӑшшине, хӗвел ӑшши тӗнчене, анне ӑшши ҫемьене. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ аннесене уяв ячӗпе саламлатпӑр. Ку эрнере тӗпеле ҫитнӗ саламсемпе те паллаштаратпӑр. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Кивӗ Улхаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Николаевна Алеевӑна 81 ҫула ҫитнӗ ятпа саламласшӑн. Валентина Николаевна тӗнчене вӗрентекен пулмах ҫуралнӑ. Хӑйӗн ӗмӗрне пӗтӗмпех ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентес, воспитани парас, пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухма пулӑшас ӗҫе панӑ. Вӑл кашни ачан пурнӑҫӗпе, савӑнӑҫӗ-хурлӑхӗпе, тертнӑшӗпе пурӑннӑ. Кашни вӗренекене хӑй ачине юратнӑ пек юратнӑ, йывӑр вӑхӑтра пулӑшнӑ, вӗсемпе пӗрле савӑннӑ та, куляннӑ та. Тӑрӑшулӑхне, ӗҫри ӳсӗмӗсене кура Валентина Николаевнӑна Тав хучӗпе пӗрре мар чысланӑ. Мӑшӑрӗпе Василий Семеновичпа пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ. Виҫӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлне вӗрентсе мӑшӑрлантарса ура ҫине тӑратнӑ. Вӑрҫӑ ачи, ӗҫ ветеранӗ халӗ 18 мӑнукӗпе тата виҫӗ кӗҫӗн мӑнукӗпе савӑнса пурӑнать. Пахча ҫимӗҫ, ҫӗрулми, чечексем ӳстерет. 81 ҫула ҫитрӗ пулсан та ахаль лармасть, тӗрӗ тӗрлесе чунне кантарать. Эпир ывӑлӗпе кинӗсем, хӗрӗсемпе кӗрӗвӗсем, мӑнукӗсемпе кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсем хаклӑ Валентина Николаевна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан савӑнласа чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса ҫепӗҫ юрӑ саламӗ ҫитеретпӗр. Ах, мӗн чухлӗ чечексем илсе килчӗҫ хӑнасем, сан ҫуралнӑ кун паян савӑнар пӗрле тӑван. Сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Сан тавра пӗле тӑрса, вӑйӑ савӑнса, миҫе ҫын каланать, юрӑ юрлать, таш ташлать, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма, сана эпир саламлатпӑр, ӑш сӑмахсем калатпӑр, ырлӑх-сывлӑх ай сунатпӑр, нумай-нумай пурӑнма. Ҫӗр ҫинчи чи юратнӑ, хаклӑ та ытарайми аттене, асаттене, кукаҫине, пиччене, хӑтана Етӗрне районӗнчи Урпаш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Геронтий Васильевич Гаврилова 80 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатпӑр. 1939 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ хаклӑ ҫыннӑмӑрӑн пурнӑҫӗ ҫӑмӑл пулман. Вӑрҫӑ пуҫлансан ашшӗне вӑрҫа илсе кайнӑ. Амӑшӗ Анна Спиридоновна пӗчӗк ачапа тӑрса юлнӑ. Йывӑр пулнӑ пулин те ывӑлне ура ҫине тӑратнӑ, ӗҫчен ҫын пулма пилленӗ. Геронтий Васильевич пурнӑҫ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн пусса икӗ хӗрпе пӗр ывӑла ҫитӗнтернӗ. Колхозра тӗрлӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Чылай ҫул строительсен бригадинче вӑй хунӑ. Ялта та вӑл ятлӑ-сумлӑ ҫын. Ватти-вӗтти те, яш-кӗрӗм те хисеплеҫҫӗ Геронтий Васильевича. Халӗ вӑл ывӑлӗ йывӑр чире пула пиртен уйрӑлса кайнӑран кинӗпеле ялта пурӑнать. Икӗ хӗр те ялтах тӗпленнӗ. Геронтий Васильевича ҫичӗ мӑнукӗпе ҫичӗ кӗҫӗн мӑнукӗ савӑнӑҫ кӳреҫҫӗ. Эпир аттене паянхи кун ӑшшӑн тав тӑвасшӑн. Аттеҫӗм, пире телейлӗ ҫитӗнтернӗшӗн, халӑха юрӑхлӑ пулма пилленӗшӗн, пурнӑҫра хамӑр вырӑна тупма пулӑшнӑшӑн тавах сана. Ачусемпе, мӑнукусемпе савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Эсӗ пирӗншӗн ылтӑнран та хаклӑрах. Малашне те тӑван килӗшне упрама Турӑ иксӗлми вӑй-хал патӑр. Саламласа йӑмӑкӗ, икӗ хӗрӗ, кинӗпе кӗрӳшӗ, мӑнукӗсем, кӗҫӗн мӑнукӗсем, тӑванӗсемпе хӑти тӑхлачӑшсем. Атте тесен лаштра юман тухать ума, хӑй лартнӑ йывӑҫ пек кӗрнек аттеҫӗм. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Аттесенче ҫемье тӗрекӗ кӑна мар, аттесенче малашлӑхӑн кӗтречӗ. Эс тетӗн сӳнтермен ҫул тӗп ҫуртӗнче, хӗрӳ ӗҫре ял-йыш шетне ҫӗкленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Утассинче аттесӗр пулнӑ ҫут тӗнче, ҫуртӗнчине ачусене пилленӗ. Сарпуҫупа атте тавра сӑнать мана, ҫӳлти Турра ахаль атте темеҫҫӗ. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Сан пиллӳпе атте хӗвел тухса анать, сан пиллӳпе ҫын пултӑмӑр аттеҫӗм. Хисеплеме вӗрентрӗн асатте йӑхне, мӑнуксем сан пек ӗҫчен пуласшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чунра аттемӗрсен тӗрекӗ пур чухне чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Чӑваш тӳпи виҫҫе ҫунасшӑн. Хаклӑ. та юратнӑ, ӑшпиллӗ, ҫутӑ сӑнарлӑ, ырӑ кӑмӑл та сӑпайлӑ аннемӗре, тараватлӑ асаннене, мӑн асаннене Галина Михайловна Нагаевӑна сумлӑ юбилей 85 ҫул тутарнӑ ятпа хисеплесе те хакласа, ҫӗр ҫинчи пӗтӗм ырлӑха сунса, чунри чи ырӑ та ҫепӗҫ туйӑмсемпе хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Галина Михайловна Ҫӗмӗрле районӗнчи Кӗҫӗн Тӑван ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫак ял каччипе Павел Васильевичпа ҫемье чӑмӑртанӑ. Шел те, атте пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлса кайрӗ. Ҫемьере аслӑ пулнӑ май аннемӗр ачаран ӗҫпе туслашнӑ. Йывӑр ӗҫе ҫӑмӑллине уйӑрса тӑман. Ашшӗ вӑрҫӑра пуҫне хуни хӗр кӑмӑлне хытарнӑ. Вӑл йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе мала талпӑнма вӗреннӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Галина Михайловна малалла хуҫалӑхра доярка пулса тӑрӑшнӑ. Ӗне сӑвассипе районта та малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ӳсӗмсемпе палӑрнӑшӑн ӑна Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн Хисеп хучӗпе чысланӑ. Аннемӗре юбилейпа саламласа пархатарлӑ кун-ҫул, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, вӑрӑм ӗмӗр, ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хал иксӗлми телей сунатпӑр. Эпир сана ачусем, мӑнукусем, кӗҫӗн мӑнукусем, тӑванусем, йӑмӑку Чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, савса юрӑ саламӗ парнелетпӗр. Ҫут хӗвел ачашлать хӗрӳлле, савӑнса ешерет тӗнче. Аннепе яланах ӑш пилле, калаҫатпӑр эпир ачисем. Ах, анне, Пӗчӗк чух эс пиртен уйрӑлма, Ачусемшӗн хӑш чухне чӗрепе куҫ хупма. Ах, анне, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, анне, анне, ман юратнӑ анне. Аякра тахҫанах ачалӑх, ҫав телей хӑрать тӑван ял. Аннене чун уҫса памалӑх, мӗн кӑна пурнӑҫра ҫук ман халь. Ах, аннеҫӗм, яланах кӑмӑлтан калаҫан. Йӑнӑшсан та эс пире ыр сунса каҫаран. Ах, аннеҫӗм, анне, ман пӗртен-пӗр анне. Ах, аннеҫӗм, анне, ман юратнӑ анне. Санӑн ырӑ кулу сӑпайлӑ, чӗрене ӑшӑтать ир-каҫ. Вӑйсӑрланнӑ сасу асамлӑ, сӑнсарать паянччен те час-час. Ах, аннеҫӗм, эс ялан чӳрече умӗнче. Тинкеретӗн ялалла килекен ҫул ҫине. Ах, аннеҫӗм, анне,. Пултӑр кӑмӑла ҫӗклекен кӑларӑм. Эпир Муркаш районӗнчи Кӑпас ялӗнче пурӑнакан чи юратнӑ та хисеплӗ Александр Михайловичпа Светлана Викторовна Трифоновсене мӑшӑрланнӑранпа 35 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан саламласшӑн. Пирӗн атте Урпаш ялӗнчи шкултан вӗренсе тухсан ҫар ретне тӑнӑ. Шофер пулса салтаксене машинӑпа турттарнӑ. Ҫар хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнса Заря, кайран Ҫӗнӗ Юнкӑ колхозра шофер пулса ӗҫленӗ. Анне вара шкул хыҫҫӑн Мӑн Сӗнтӗрти хуҫалӑхра ӗҫлесе малалла ветеринари енӗпе вӗренме шут тытса Хусанти ветеринари институтӗнче вӗренсе алла диплом илсен тӑван яла таврӑннӑ. Заря, кайран Ҫӗнӗ Юнкӑ колхозра ветеринари тухтӑрӗ пулса ӗҫленӗ. Ҫамрӑксем 1984 ҫулхи чӳк уйӑхӗн 24-мӗшӗнче туй кӗрлеттернӗ. Ҫав вӑхӑтрах атте Ҫӗрпӳри техникумра автомеханика вӗренсе тухнӑ. 1989 ҫулта ӑна Юнкӑ шкулне ачасене вӗрентме чӗнеҫҫӗ. Шкулта мастер пулса ӗҫленӗ, шкул автобусӗн водителӗ пулма та тивнӗ. Александр Михайловичпа Светлана Викторовна ҫемье ӑшшинче пилӗк хӗр пӑхса ӳстереҫҫӗ. Мӗн пӗчӗкрен хӗрӗсене вӗренме хистесе пурне те аслӑ пӗлӳ пама тӑрӑшрӗҫ. Халӗ хӗрӗсем Таня, Надя, Анюта, Оля тата Марина пурте Мускавра ӗҫлеҫҫӗ. Май ҫитнӗ таран тӑван яла ашшӗпе амӑшӗ патне килсех ҫӳреҫҫӗ. Ӗҫ стажӗ Александр Михайловичпа Светлана Викторовнӑн иккӗшӗн те 40 ҫултан иртет. Чылай наградӑна тивӗҫнӗ ӗҫ ветеранӗ ята та тивӗҫме пултарнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан та канма пӗлмеҫҫӗ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑрсем. Пахчара та, уй-хирте те тӑрмашаҫҫӗ, выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, мӑнуксене ӳстерме пулӑшаҫҫӗ. Светлана Викторовнӑн аттен йӑмӑкне 90 ҫулти Клавдия Порфирьевнӑна та пӑхса пурӑнаҫҫӗ. Килте те, ял халӑхне те чун-чӗререн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫемье пурнӑҫӗшӗн, ачисемшӗн мӗнпур тӑрӑшулӑхне шеллемеҫҫӗ. Эпир аттепе анне пурришӗн савӑнатпӑр, вӗсемпе мухтанатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Ӑшӑ салампа хӗрӗсем, кӗрӗшӗсем, мӑнукӗсем тата мӗнпур тӑванӗсем. Ирте каҫ, ирте каҫ, ман ҫине вӗсем пӑхаҫ. Куҫусем, куҫусем, чи ырри, чи ӑшшисем. Вӗсенче хурлӑх ҫук, вӗсенче ман тунсӑх ҫук. Пӗр санапа ҫеҫ пула эп телейлӗ пурӑнӑҫра. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Пӗр тура, пӗр ӑна саншӑн тавман тумалла. Йывӑра, ҫӑмӑла эс ялан пайлан манпа. Юрату ман чунра, савнӑ ҫын ялан ҫумра. Пӗр санапа, пӗр санапа, ӗмӗр вӗҫӗччен санапа. Эс ҫунсан-и мана турпана пирӗшти, эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Чун савни мана Тур панӑ пирӗшти. Эс манӑн пурнӑҫа упраканни. Эсӗ ҫемье ӑшши, манӑн телейӗм ик ҫунатти. Ҫемьешӗн чун парса пурӑнаканни. Ҫак кунсенче пирӗн хисеплӗ ҫыннӑмӑр, юратнӑ мӑшӑр, хисеплӗ атте, Ҫӗрпӳ районӗнчи Тавӑшкасси ялӗнче пурӑнакан Николай Евлогиевич Арсентьев 55 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Сирӗн кӑларӑм урлӑ эпир ӑна чунтан саламлатпӑр. Юбиляр нумай ҫул Ҫӗрпӳ хулинче сварщик пулса ӗҫлет. Ӗҫтешӗсем ял-йыш ӑна хисеплеҫҫӗ, сума сӑваҫҫӗ. Пирӗн пысӑк ҫемьешӗн вӑл тӗрек, тымар, чи шанчӑклӑ тус. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана вӑрӑм та ӑраскаллӑ пурнӑҫ ҫулӗпе малтан мала утса пыма ҫирӗп сывлӑх, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Телей курки тӑкӑнса тӑтӑр, ҫемьере килӗшӳпе юрату хуҫаланччӑр. Ӗҫӳ-хӗлӳ яланах ӑнса пытӑр. Сӗтелӳ ҫӑкӑр-тӑвартан, кӗрекӳ ҫывӑх тӑвансенчен ан татӑлтӑр. Эпир сана юрататпӑр, эс пурришӗн савӑнатпӑр, мухтанатпӑр, чунтан тав тӑватпӑр. Уяв ячӗпе тавах сана ырӑ кӑмӑлушӑн, пулӑшу пама яланах хатӗр пулнишӗн, ырӑ ӗҫӳсемшӗн. Эсӗ пирӗн телей те савӑнӑҫ, эсӗ пирӗн пурнӑҫ илемӗ. Турӑ сана нумай ҫул пурӑнма пилетӗр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, аппӑшӗсем, мӗнпур тӑванӗ, илемлӗ юрӑ парне пултӑр. Пахчара ҫуркунне каҫхине каҫӑхса пилеш ҫинче юр юрлаҫҫӗ пилеш кайӑксем. Шӑплӑха сас ҫурса таврана янратса мана валли тен юрлаҫҫӗ. Куҫҫуль мар, анне юрри юхтӑр таврана. Салам сӑмахӗ чӗре ҫумне лексе ӑшӑтни мӗне тӑрать. Хисеплӗ туссем, эсир те ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ ҫывӑх ҫынсене саламлас тетӗр пулсан ҫырусене Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ илсе ҫитерсемӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Эфирта тепре тӗл пуличчен.